Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó añára dui gúre báin ókkol asó, beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así báin ókkol. Te onorár sámne uggúa zargana tarana házir óiyi báin ókkol, buijjó né? Incállah, añí tarana reaction goijjum, incállah, báin buijjó né, házir gorí. Tarana beci baiththá tarana buijjó né, házir gorí báin ókkol. Tar ki request óiye báin, ki buli hoilé, tarana arana cúruttu, tarana no tane cúruttu céc foijjonto báin, tarana fúni báin buijjó házir gorí, beci sul tarana báin buijjó házir gorí. Hán báin solodde hálot e mutallek tarana buijjó né báin ókkol. Tóile añí tarana cúru gorí di báin ókkol házir gorí. Tarana mani beci ibá bisul tarana báin ókkol házir gorí buijjó tarana ibá. Tóile incállah añí tarana tóile cúru gorí di báin ókkol. Tarana arekká request, ar kessú request nai báin ókkol. Tarana no tane cúru gorí céc foijjonto fúni báin buijjó né? Tóile añí tarana cúru gorí dir. Tarana cúru to start. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decór zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Añára beggún sai accílam e wokto gán aibálla. Arkanottún jihad cúru óiye decót zaibálla. Añára beggún sai accílam e wokto gán aibálla. Arkanottún jihad cúru óiye decót zaibálla. Imtihanor góri aiccé, fisé goli no zaiyó. Imtihanor góri aiccé, fisé goli no zaiyó. Decór zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór. Báiyain buijjó né, añára ki hoór eçé? Añárar decór modde cúru óiye báiyain házir gorí, añárar de hók zoma diyé beggún dua gorí házir gorí. Añárar hók zoma diba asé mani Arkan decór modde. Añára Mog ókkolor mari beci fali hoódde ekkone, e mutallek tarana buijjó né, e mutallek tarana báiyain buijjó né házir gorí. Tarana tóile aró fúni añára. Musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decór zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. No dekón né Rohingya báiyain añárar ma boinaindóre, raite dine zulum gorér Mog Borma miliyóre. No dekón né Rohingya báiyain añárar ma boinaindóre, raite dine zulum gorér Mog Borma miliyóre. Hono bedin óile añárar bisar gorí no dibo. Hono bedin óile añárar bisar gorí no dibo. Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Aijjó dóken ekzonor loi arek zone no bonir, ham goríbar wokto báiyain kiyólla tana tani dir. Aijjó dóken ekzonor loi arek zone no bonir, ham goríbar wokto báiyain kiyólla tana tani dir. Ó Rohingya báiyain, tuáñra Allaré kena. Bái, buijjó házir gorí, añárar bái boi giyé, bái, jemon añárar bái boi dekíya. Udu giya hoó, eçé like goittó, buijjó né, Allah gorí like goittó, like goittó, buijjó né. Ki hobi de eçé tui? Like hoó. Añárar bái, onará like goittó de bái, buijjó né, añára tarana gura fúni zai. Ó Rohingya báiyain, tuáñra Allaré kena dóro, decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Arkan decór musolman, tuáñra ehón ki saiyó? Decót zuddó cúru óiye, tuáñra góttu niyólo. Báiyain, tará hoinno añára hás gorí. Tará no dur buijjó báiyain ókkol hás gorí, tará no dur no zaiya. Tará no beci tará cóto tará no báiyain buijjó hás gorí, tará no añára beggúne mani share goró buijjó niya. Tará no beggúne añára share goijjó buijjó báiyain ókkol. Te incállah next tará loi fadili marka tará loi incállah. Tará no gom lagile tará no báiyain ókkol share gorí diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.